Борз. Дийцар яздинарг Юсупхаджиева Аза. Да-нана доккха дуьне. Дуьне аьлча-м, кӀеззиг хета а тарлора. Дуьненан бахам болчу хенахь ирсе яра кӀентан хан-зама. Цхьана дийнахь жималх йолчу йишица ловш вара кӀант лечкъаргех. БӀаьргаш дӀахьабборах кӀантехь яра, йиша дӀалачкъаяра. Йишин лар тата дӀадайча, цо схьабелира бӀаьргаш. Нисса ара йолуш нана гича, цунна и йицъелира лаха езаш хилар. «Нана, со а вогӀу хьоьца», — элира, нана тӀаьхьа а хӀоттуш. Нана мача тӀеюхуш яра, цо коч схьалецира, цуьнца ваха дагахь. «Со гучу ма яккхахьа Аминатан, и йоьлхур ю. Нана туькана яхана сиха схьайогӀу хьуна аьлча». КӀант дегабаам бира. Цуьнан чӀогӀа самукъадолура туькана воьдуш. ТӀаккха нанас: «Хьо стенна лаьтта чӀом оллийна? Борз яц хьо?» — элира. Дегабаам бина лаьтташ кӀант гича. «Хьан йишега хьо кертахь Ӏе», — олуш. «Со-м яц борз», — элира цо. «Со кхоьру хьо цӀахь ца хилча», — олуш. «ТӀаккха сох хир ю-кх борз, ахь нанас аьлларг ца дахь», — элира нанас. Цуьнан юьхь тӀехь велавалар иккхира. «Борз муха хуьлу хьох?» — аьлла. «Ца теша хьо? ДагадогӀий хьуна туьйра, нанас хьайна дийцина долу?» «Муьлха туьйра?» — хаьттира шен нене. Нанас аьлларг ца дича кӀанта: «Нана борз хилла, хьуьнах Ӏе дӀаяхана». Нана лен яьллачохь Аминат схьаеара лечкъинчуьра. Нана чӀогӀа оьгӀазъяхара. Цунна хаьара йоӀ тӀаьхьайоьлхур юй. ЙогӀу а кӀант оьгӀазе дӀахӀоьттира. Нана шинге а хьаьжна, хьевзира. «ХӀинца сох борз хир ю, тӀаккха аша шиъ дӀадуур ду», — олуш. Аминат юха а дӀалачкъа дӀайидира. Нана хьевзина, хьевзина ша йолччу охьайоьжира. «Нана! Нана, ма хила борз!» — олуш кӀант тӀекхийтира нанна. Нана Ӏуьллура, кӀант лаьттара ца кхеташ. Дукха лаьттира иза, нана меттах ца йолура. КӀентан бос бара баьхна. Кхоьрура иза баккъал а, хӀинца борз хир ю теша ненах, ойла яра коьртехь. Дог схьадала долуш детталора цуьнан. «Нана! Нана!» — мохь беттара кӀант, йист ца хуьлура нана. ТӀаккха цо мохь хьаькхира, чӀогӀа. Хьоькхучу маьхьарна лулахо Жарман хьаьдира схьа. Жарман нисъеш меттахъяьккхира Нуржан. «Нуржан!» — олуш, нана. Нана меттах ца хьовра. Керта лулахой гулбала а буьйлабелира, Жарман орца даха долийча. КӀентан да а, кхин а масийтта стаг схьахьаьдира. Ши бер ца кхетара хиллачух. КӀант сих-сиха: «Нана, ма хила борз!» — олура. Цо дуьйцучух цхьа а ца кхетара керта юьзира наха, йиша а, ваша а, лулахоша шайга дӀадигира. Массара а хьостура и шиъ. Дечиг маьнга тӀехь хиъна Ӏаш вара кӀант, корах арахьоьжура сих-сиха. Нах бара дукха хьийзаш. Иза ара а волий, сих-сиха керта воьдура шай, юха а йиша йолчу схьавогӀура. 7 шо дара кӀентан. Хьалхарчу классехь ишколе волавелла а вара, йиша цул жима яра. Ши доттагӀа веара и лехна. Цара цуьнга элира: «Дала гечдойла хьан нанна, кӀант Ӏадийра». Иза баккъал а ца кхетара хиллачух, теша а ца лаьара наха дуьйцучех. Цунна даго хьоьхура. Нанас аьлларг дина хилла делира, бохуш. БӀаьргашна хьалха сурт лаьттара нана Ӏуьллуш. КӀант юха а керта хьаьдира. Цунна тӀаьххье ши доттагӀа. Дукха адам дара кертахь. Го а бина лаьттара уьш. Ненан цӀе хезара сих-сиха йоккхуш. Нахана юккъе йолу шена дена герга а воьдий, дӀахӀуттура кӀант. ДӀасахьоьжура нахе иза. ТӀаккха цу нисса юккъехь лаьттахь Ӏуьллучух бӀаьрг кхийтира. Ӏаьржа боккхачу кхакханах барз Ӏуьллура йоккхачу цхьана хӀуманна тӀехь, къурдаш деш. Иза тӀаьхьа дира: «Нана, нана, ма хила борз!» – олуш. КӀант кхийтира шен нана юй цу бухахь Ӏуьллург. Лулахочо мара а воьллина дехьаваьккхира кӀант. «Кхин гур яц вайн Нуржан», – олуш ша-шега. «Сан нана муха гур яц? ХӀун хилла цунна? Цунах борз хилла?» – хаьттира цо. «Ца хилла, Мовсар, цунах борз. И декъала хилла», – элира лулахочо. «Ялсамане хьаша йойла и», – олуш, юха а лулахошка дӀавигира кӀант. Юха а коре ведира арахьаьжа Мовсар. Лаьттахь Ӏиллина барз лакха айина бара, мохь тухуш долийра зуькар. Дуккха а нах бара кертара арабовлуш, лакха айина, Ӏаьржа боккха барз бара шайца дӀахьош. КӀант висира корех хьежа. Нах бӀаьргашна гуш Ӏаьржа бода хилла, генна урамехула дӀабахара. Цхьа тамашийна къурдаш дӀахӀоьттира кӀант. «Суна дада ган лаьа», – элира цо. Чохь болу зударша шабарш дора, кӀант бакъ ца дора цара дуьйцург. Пешахь йогучу цӀаре хьажа воьллачохь набаро лецира иза. «Мовсар! Мовсар!» Хезара набарх. «Мовсар, самавалал, вайшиъ хьан нана йолчу воьду». Шен ден аз хезча: «Дада!» – олуш хьалаиккхира иза. «Нана! Нана!» «Дада, ахь боккъала а бохий? Со вогӀу хьуна нана йолчу, мичахь ю и?» Мохь белира кӀентан. «Сиха ма лол. Собар дел, юьхь-куьг дила, хьайн ламаз а эца». «Дика ду, дада», – самукъадаьлла кӀант дӀахьедира. «Дада, со кийча ву-кх нана йолчу кхача», – олуш сехьавелира. «Ас аьлларг динехьара, нана цӀахь хир ма яра», – элира кӀанта. «Дада, тӀе цӀена хӀуманаш юхий ас?» – хаьттира цо. «Юху, хьайн луъург. Цхьа чайн стакан мала хьайна». «Дада, со меца вац, вайшиъ сиха дӀавахийтахьа нана йолчу». Да а, кӀант а кешнийн керта дӀакхечира. «Дада, вайша кхуза хӀунда веана?» – хаьттира цо дега. КӀант дуьххьара вара кешнийн кертахь. «Хьан а, сан а нана кхузахь ю-кх, цундела веана-кх вайша кхуза», – элира дас. БӀаьргаш хьалха дара дуккха а тӀулгаш, баьрзнаш. Дас кӀант тӀевигира боккхачу борзана, тӀехь буц йолуш, юххехь боккха тӀулг болуш. «ХӀара хьан ден нана ю, сан нана ю». Жимма дехьо тӀе а вигина, элира: «ХӀара хьан нана ю». Ӏуьллура боккха барз, тӀехь буц йолуш кхечарна санна, кӀентан юьхь тӀера цхьа тамашийна бос баьхьира. Нана цӀа яло хилла ойла юьйхира кӀентан. БӀаьргех татолла хилла хи хьаьдира. «Дада, хьох хир яций борз?» – хаьттира цо. «Со къена борз ма ю, Мовсар», – элира дас. «Муха ю хьо къена борз?» – цецваьлла хаьттира Мовсара. «Иштта ю-кх. Ненах къастар хьама-хьама а ловр доцуш хиларна», – ша-шега элира дас, къурдаш деш. «ХӀинца хьох хили-кх борз, Мовсар». Ненах барз хилча, кӀантах борз муха? Муха? Нана ган лууш хилла йолу ойла юьйхира кӀентан кешнийн кертахь.